Oh, gara-gara jomblo ditangkap pula kita. Kalian terbukti menjomblo lebih dari 2 tahun dan kalian selalu bersama kalian dicurigai jangan-jangan kalian homo, maka dari itu kalian harus dipenjarakan. Saya normal, Pak. Ah, yang ini homo nih, Pak. Yang jelas kalian semua terbukti bersalah dan harus Saya ambil kolo itu. Pokoknya kamu, siapa lagi kalau bukan kamu yang ambil? Jelas-jelas itu punya saya, kamu ambil juga. Kamu kebiasaan dari dulu ambil kolor saya terus, kampret kau. Macam-macam kamu belilah kolor tu, masa kolor saya juga kamu ambil? Aduh, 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 macam-macam lu. Awas lu. Kampret lu. Awas lu. Ajar lu terus, ajar terus, ajar terus. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, mampus lu. Ah, awas, aduh, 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 sakit pinggang lu. Aduh, aduh, aduh. Eh, ke mana lu? Ibal, Ibal, mangang tu, Bal. Jan itu luang karincang, Ibal. Punyuang ado lo, Bal. Jan itu luang awai-awai lah, Ibal. Ibal nyo ketek baru tu, mak. Ang ado-ado se karajo ang mah, galak ngangah lah tu. Alah, alah, alah. Aduh. Hai. Jangan hai-hai juga lagi, kampret. Mau mati saya lagi ni. Bantu saya ni, ya. Tolonglah. Eh, aduh. Jika saya bantu kamu, kamu mau ngasih saya kolor nggak? Iya, iya, nanti saya kasih kamu kolor. Tapi saya nggak mau kolor bekas kamu yang koyak itu, saya nggak mau itu. Maunya kamu kolor kayak apa, ha? Kolor baru, mereknya krokodil. Oke, kamu janji dia. Krokodil? Ah, iya, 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 nanti saya beliin. Aduh, cepatlah. Aduh, aduh, aduh. Cepatlah. Aduh. Sabar dulu, kampret. Ini, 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 satu tu. Ini tolong ni. Aduh. Ah, tanggung tu makan aja. Ah, tu ah. Eh, mangang ko, Bal, ah. Basah sadoalan, ang ka jamban sembarang, anyo ariang sadoalan, eh. Alah, Mabal. Alah, alah je den. Mar, Mar, itu bukannya kolor kamu, Mar? Ah, iya, itu kolor saya tu. Iya. Kok bisa ya yang sebelah sana kanan itu kan? Kanan itu. Aduh, nggak pakai kolor saya lagi nih. Kacau mereka ngambil. Kok bisa sama mereka? Eh, itu punya saya juga itu tuh. Aduh, banyak kali minta, gimana nih? Oke, siap ya? Ya. Mulai. Ya. Gimana, Bos? Halo, Dek. Abang sekarang udah mantap. Ya, mantap dah, masa enggak pula. Ibal, manga Ibal ko? Jan itu jo nyuik-nyuik, Bal. Caliak caliak tu, alah tempui tu, ha, dek. Lah lisuik tu, Bal. Ibal. Ibal alah, Bal. Dek, lah baa lai ko. Ibal alah mah, Bal. Eh, Ibal. Ma, Ma, sini dulu, sini dulu. Ada yang akan saya bisikin, sini dulu. Apa itu? Orang yang nonton video ni nggak pergi malam minggu, dia jomblo itu kan. Kampret. Kamu lompat, terus kamu putarkan badan kamu. Gampang cuma. Tapi saya ragu. Ya, saya belum biasa. Ragu aja saya. Ya, coba aja dulu bisa itu kan, ya kan? Gimana gini? Ya, nanti bisa aja kamu tuh. Ah, ya, coba, coba dulu, coba dulu. Ragu saya ni. Aduh, semangat, semangat, ya. Ah, oke, awas, awas semua, semua. Oh, aduh, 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 kampret, kampret. Kenapa dalaman cowok dijual dalam kotak, sedangkan dalaman cewek dijual berserakan? Ya, coba bayangkan kalau rudal, kalau letaknya di luar kan bahaya itu, takut orang semua kan. Tapi kalau gunung, bukit-bukit, ah, justru di luar lebih bagus, lebih indah dilihat kan. Eh, yalah, manga lah paja ko. Oi, ka siko lo, ka siko lo. Ah, ko ah. Diaja nan caro ri, indak meritu doh. Ka tepung tu sanang se lah. Ah, siap lagi babari. Jalan di tempat, gerak. Indak mode itu. itu, malah model-model itu, tangga lah kalempong itu nyo. Alah, caliak ko, ha. Kaki se nan mangarik model ko nyo, ha, leleh dah. Ah, ka tepuang tu sanang se, nak mayun-ayun model itu doh lah. Lah, cubo liek ulang. Lah, taruih lah. Ah, lan cirik ang ko sanang, wak ang baa lah ang ko gadang kantang-kantang ko mah. Alah, ah, model itu, model itu se nyo, ah, lah, ah, model itu, ah. Ah, lah, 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 lah. Baa lah lan cirik ang ko mangarik ka mangarik tu, ado model kaki se model tu nyo, ha. Ah, cubo, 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 cubo lah. Ado pacian tangan ang tu. Ah, cubolah, jalan di tempat lah, cubolah. Ah, mangarik je lah ka tepuang ko. Acok manyabun lah, yo. Tu mangko, yo. Ha, mangarik sadolah ni, ha. Baa caro manjagonyo lai ko, ha? Iko mulo lai ko nyo, ha? Ha? Hormat, gerak! Saatnya kita bernyanyi, ikuti irama. Tak tontong galamai jaguang, tagundar-gundar kacambuang basi. Ado tigo nan tagantuang, ciek taruang duo kantang, salabiahnyo bulu jaguang. Sekarang kan musim hujan, angin kencang. Bagaimana cara Anda agar kolor Anda tetap kering dipakai? Ya, gampang. Di-magic aja, terus dikipas angin kan. Kering kayak gitu tuh.